Faaitiitia le agaga o le faafetai ae i le Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai ai ona tatou toe fesilafai mo le faaauauina o le tatou galuega. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, faamalo le usu, ma nisi foi o le mamalu o le tatou atunuu ua tatou mafuta faatasi i lenei taeao. E faatalofa atu, malo foi le usu i lenei taeao. E i ai foi le talitonuga o lo o manuia si o tatou atunuu i ona itu tetele ma mamalu faalagia, e le gata o Samoa nei ae faapea foi so o se tafa o le lalolagi. O le maualuga lea o le matautia o le Atua, na o Ia e maua ai lo tatou malu mai puapuaga o le ola nei. Matou te faatalofa atu i lo outou soifua manuia tapuai maia ma le manuia, le foufolau o le sa o le Palemene i lenei taeao. E leai se isi malosi e maua ai so tatou fesoasoani, ua na o le Atua e faamaoni Lona alofa i le tagata na Ia faia i Lona lava faatusa paia. Tatou faamoemoe mea uma i le alofa o lo tatou Atua. O Samoa o le aiga, ae ua taumafai lava le alii o le lalolagi e segia lo tatou nonofo lelei. O le tatalo a le Fofoga Fetalai, ia sausauina i tatou uma le toto o Keriso i lenei aso, tatou te maua ai lona paolo a o alo faatamasoalii lo tatou Maota nei, mo se manuia o Samoa o tapuai mai. Agalelei le Atua i usugafono a itumalo uma o le atunuu, manuia tele le nofo tatalo ma le nofo tapuai mai a Samoa. E tolopo Felafolafoaiga a Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o le Faletupe Tutotonu o Samoa 2026, faitauga faalua. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua, aso Fono lona 3. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 2. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ma lou agaga faaaloalo. Ia, o lea ua maua atu ua foli mai le sa o le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, tulai mai ia manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona e tapa tulia i le ta i lenei taeao aua le tatou vatapuia ma le Atua Soifua, aua sana faamanuiaga i le tatou Fonousu i lenei aso ma lenei taeao. E momoli atu ai le faafetai i lau Afioga. Ae faatalofa aloaia atu i lau Afioga faapea foi le Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta, e faapea foi le Sui Fofoga Fetalai ma Minisita Lagolago o lena Itu o le Malu. E faatalofa foi i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea foi sui usufono mamalu o lenei Itu o le tatou Maota. Ua faamalo le lagi e mama ma le soifua manuia. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a Samoa i lona tulaga aoaotetele, faafetai le tapuai i auauna a lo tatou atunuu o lo o usufono e lufilufi ma talanoaina se manuia auiluma o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talitonu ua tele lava ni mataupu taua finagalo faaalia i tootoo ua mavae atu sa sausaunoa i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ae manatu e faaleo foi nai motugaafa aua foi se sao o lenei itumalo. E pei lava ona saunoa le toatele o tootoo ua mavae i le taua o lenei Matagaluega po o le Faletupe Tutotonu o le tatou atunuu, o latou ia o lo o nafa ma le mataituina o le faafetafeaiga, faagaoioiga ma le faagalueaiina o tupe i totonu o le atunuu. E le gata i lena, ae faapea foi tupe auina atu i fafo o le atunuu ma tupe auina mai totonu o le tatou atunuu. E nafa foi latou ma le mataituina o galuega faatino a tatou Commercial Banks o lo o faaaogaina ma teuina ai tupe a le tatou atunuu i le tagata lautele, aua foi a latou seleni o lo o teumaluina i totonu o tatou Commercial Banks. O latou lea matafaioi o le mataituina o tului po o interest rates foi o lo o faapena ona charge e tatou Commercial Banks, aemaise lava tatou exchange rates, o le fesuiaiga lea o tatou tupe ma tupe a isi atunuu mai fafo. E taua tele la le galuega a le tatou Faletupe Tutotonu, aua e tele le aafiaga o le tatou tamaoaiga pe a faaletonu ona faatonu o latou tiute. E maaleale le tatou monetary system e pei ona silafia, aua o le tatou monetary system e fesootai ma le monetary system o le lalolagi, o lo o i ai foi isi atunuu tetele o le lalolagi. O le taua lea ma le mafuaaga lea o le ave o le faataua i le galuega a le tatou Kovana ma le Central Bank, ina ia aua ne i faaletonu le latou galuega, aua a faaletonu, ua suffer le tatou atunuu atoa. O le mea la e ave i ai le faataua i le matau foi a lenei usugafono, o le financial stability o le atunuu, financial stability o le atunuu. O le mafuaaga lea o lea e maua ai foi i le faalogo saunoaga a nisi o tootoo ua mavae i le taua o le autonomous o le tatou Central Bank. O lona uiga, o le malosiaga e puleaina ai lava e ia le faatinoga o ana galuega, self govern, ma fai faaiuga talafeagai, faiga faavae tau tupe e aunoa ma se faalavelaveina mai tua e ni pisinisi po o ni faiga faapolokiki, ia po o nisi lava mafuaaga, aemaise le tuumaualaloina o tului o tatou interest rates mo ni faamanuiaga e maua i se taimi puupuu, ae sii ai i luga le tau o le soifuaga po o le inflation. O mea ia e tatau ona puipui. O le taua lea o le puipuiga o le tatou puipui i le tatou Faletupe Tutotonu, ia aua ne i tuuitiitia ai lona malosiaga e faatonutonu pe control le tau o le soifuaga po o le inflation. E faailoa foi e latou i le atunuu ma le Malo tulaga i a latou Lipoti i fonotaga ma faatalanoaga a latou galuega. Ia po o ni tulaga foi maaleale ua tulai mai ai le tulaga o tatou tupe i totonu o le atunuu, e aofia ai ma lapataiga, lapataiga foi aua le agai i luma ma tapenapena ai le tatou Malo ma le atunuu i ni aafiaga foi ia mo mea o financial crisis e ono tulai mai. Ia, o le puipuiga la ma le tulaga lelei o le puipuiga o le tatou Faletupe Tutotonu po o le tatou monetary system foi, ia o se puipuiga lelei foi lea mo le tatou Malo ma le atunuu i tulaga tau tupe. Ae maua ai foi le avanoa o le Malo ia e focus ai i le atinaeina o le atunuu i lana matafaioi autu. Ia, pei o isi mafuaaga ia e saunoa ai foi nisi sui usufono i le autonomy o le Faletupe Tutotonu ina ia aua ne i afaina le tatou tauleleia po o le reputation, ia faapea foi le fesoasoani mai o tatou development partners ma faletupe tetele a le atunuu o lo o fesoasoani ma lagolago mai ia tatou. Ia aua foi ne i toe oo tatou i le Black List. O Teuteuga o le Tulafono, tele finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai faaalia e tootoo ua mavae i le aveeseina o le Taitaifono o le Kovana mai le tofi Taitaifono o le Board, Komiti Faatonu ae ia tofia ai se tagata mai le private sector. Ia faapea foi ua faaopoopo Faatonu. Ia o tulaga ia, o le ogasami lea sa tatou aloina muamua. Ia, e tele foi isi mafuaaga na ala ai ona sui i le tulaga lea ua i ai nei, ua aumai le Kovana e faa-Taitaifono. Tasi lava faafitauli e fia oo i ai sau tautalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tele o latou nei o le private sector e i ai latou conflict of interest. Aua e toatele lava latou e malamalama lelei i nei tulaga tau tupe ma le faagaoioiga o tupe, faafaigaluegaina o tupe, ia o le aufaipisinisi e i ai a latou aia feteenai pei ona saunoa foi le sui usufono mo Lotofaga, e i ai le conflict of interest i tulaga faapea. E i ai foi latou o lo o galulue i galuega e fesootai ma pisinisi, ia e i ai foi a latou conflict of interest, ma e faalavelaveina ai le autonomy o le Kovana i latou nei. Ae pei o le Kovana, o ia e le e le aafia i ni pisinisi ma tulaga faapena, e fai lava ana galuega. E tele faletupe tutotonu o le lalolagi i atunuu o le lalolagi, Central Banks ma Reserve Banks, e Taitaifono lava le Kovana, e pei foi ona saunoa nisi o tootoo ua mavae. O le isi mafuaaga taua e tatau ai ona Taitaifono le Kovana i lana Komiti Faatonu o le Faletupe Tutotonu, o le vave ai lea ona fai faaiuga, aemaise lava i taimi e tupu mai ai se financial crisis. Faataitaiga e tulai mai se tulaga foi lele ua le stable le financial market o le lalolagi, ia po ua feagai foi tatou ma liquidity problems, ia po o ni exchange rate pressures foi mai tua. O tulaga ia e tatau ona vave fai ai se faaiuga ae le i tupu tele se faafitauli e feagai ma le tatou atunuu. O lea lava tatou te malamalama i lenei vaitau ua tatou i ai i le tekonolosi fou lea ua i ai. E na o nai sekone lava e omiomi ai le masini, sui le fuainumera, sui le aofaiga o tupe. O le mea lea e taua ai le vave fai o faaiuga pe a oo ina tulai mai mea o financial crisis e aafia ai totonu o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o teuteuga ia ua matau atu o se tasi o teuteuga ua faapuupuu le term po o le taimi e galue ai le Kovana i lana tofiga. Ia atonu e i ai se mafuaaga taua o lea tulaga e fia malamalama i ai lau Afioga i le Minisita o Tupe po o le Minisita e ou le Tulafono i lea tulaga. Ua faalauteleina foi le tulaga e faamalolo pe aveese ai le Kovana mai le tofi Kovana po o le removal process ona ua faalautele i teuteuga e pei ona aumai. Ia atonu e i ai se mafuaaga taua, ae pau le vaega ua oo i ai se tautalaga i lea tulaga, ona ua faafaigofie lava ona faatulai se faasea agai i le Kovana. Ua na o se tusi e faailoa ai se tuuaiga e faasaga i le Kovana, tapena e le Minisita po o le Taitaifono o le Komiti ia po o le fulisia o Komiti Faatonu ia po o le Okika a le Malo. Na pau lava lena o latou, tapena le tusi e i ai ni tuuaiga e faasaga i le Kovana, momoli lea i le Kapeneta, amata ai loa lea o le process lea. Ia, e fia maua ai se faamaninoga o lea tulaga po o le a le tulaga ua mafua ai lau Afioga i le Minisita o Tupe. O le popolega lena pei ona i ai, ona e pau na o tagata, ia atonu e i ai foi ma nisi. Aua manatua o le isi galuega tele a le Faletupe Tutotonu o le supervisory role lea i luga o tatou Commercial Banks. Ia atonu e i ai foi nisi mafuaaga o i ina. E matauina lau Afioga i le Minisita, ua faalauteleina matafaioi a le Komiti Faatonu. Ua pei ua i ai le faaopoopoga lea, ua foi nei i tulaga tau operational decisions a le Kovana. Ua foliga mai la i lau vaai, o le a tulai mai se tulaga foi lea ua fesopoai ai le faatinoga o tiute ma galuega a le Kovana ma le Komiti Faatonu. O le popolega i le tulaga lea, ia e ono tupu mai ai tulaga foi ia o feeseeseaiga o manatu ma taofi, ia ma tuai ai le faatinoga o le galuega ma le faagasologa o galuega a le Faletupe Tutotonu. O lea foi ua matauina, e manaomia ona tapena mea o Lipoti faale-kuata, momoli i le Afioga i le Minisita. O le a le mea lea ua tulai mai i i lau vaai? Ua i ai le Ministerial Oversight i luga o le galuega a le Kovana ma le Komiti Faatonu, aemaise lava o le Kovana. O lona uiga, ua i ai la le tulaga lea o le influence mai tua i totonu o le galuega a le Kovana. E matau foi i suiga, nisi suiga faatino o le a faatino i lalo o le Tulafono Faatonutonu, Tulafono Faatonutonu. O lona uiga, o le a gata lava i totonu o le Kapeneta. Ia aua foi o Tulafono Faatonutonu e le talanoaina ma soalaupule e le tatou Palemene i totonu o le Maota. A o le fautuaga, manaia lava le faiga lea ua fai ai, lea e i ai le Tulafono lea ua aumai i le teuteuga, o le aumai faale-Tulafono Tau Faaofi, ia ona soalaupule lea ma talanoa i totonu o le Maota, ona e taua tele le mataupu lenei tau tupe, e aafia ai le tamaoaiga o le atunuu, o le fatu lea o le tamaoaiga o le atunuu. Ma o se mataupu e maaleale, e maaleale tele ona o tatou e aafia mai foi i le tamaoaiga ma tulaga tau monetary system a le lalolagi, o lo o i ai foi isi atunuu o le lalolagi. E faigata la ona tatou aloese ma isi mea, ae pau o le mea, ia vave ona fai a tatou faaiuga ina ia tuuitiitia ai pe fofo ai ni faafitauli po o ni financial crisis e tulai mai. O tulaga ia e fia oo i ai se tautalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ua saunoa le Afioga i le Palemia i le aso ananafi, ia o lea ua manino. Faafetai o lea ua manino ia tulaga e pei ona saunoa foi i le Tulafono Teuteu lenei, ia faapea foi le Foreign Investment, Teuteuga o le tatou Tulafono o Foreign Investment o lo o sosoo mai, ae o lo o tapena mai foi le Teuteuga o le Tulafono o Citizenship by Investment. Ia atonu e i ai foi ma nisi Tulafono mo le faataunuuina o faamoemoega o le faigamalo, lea e i ai le Special Economic Zone, o le Stock Exchange, o le Crypto Currency, ia ma isi. Ia o fuafuaga uma nei e pei ona saunoa le Palemia, maua ai tupe fou e tapena ai le lumanai mo tupulaga fai mai o le atunuu. Ia o mafaufauga lelei. O lena foi ua pei ona faafofoga i le aso ananafi i saunoaga a le sui usufono mo Sagaga 4, ia faapea foi le sui usufono mamalu mai Faasaleleaga 3 i atugaluga i ia foi ituaiga pisinisi, ona o le tulaga lava lele o le mea lea e tau o le money laundering. O tupe e maua mai mea o faiga faasolitulafono, ia ona faapena lea ona faafetafeai le va o Malo. Ia, ua saunoa faamalamalama le Palemia i le aso ananafi i lena tulaga, saunoa foi le Afioga i le Minisita o Tupe i tulaga o atugaluga faapena i mea ia o lo o tapena. Ma e le o po se lilo i le atunuu lau Afioga i le Minisita o Tupe, o nisi nei o atugaluga ma popolega sa faailoa i ni fautuaga a Faauluuluga o le Finance Sector ma sa fai ai foi le press release a le Afioga i le Palemia ia Fiame i lena Paeaiga ua tuanai atu, e faapea e leai se fesootaiga a le Malo ma i latou o lo o aafia i na ituaiga pisinisi. O le fautuaga, se i toe silasila totoa i atugaluga ma popolega ma nisi fautuaga ona o lo o tupu pea mea ia, o lo o tupu pea le money laundering lea sa saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe i le aso ananafi, e aafia ai nai alo o le atunuu i atunuu i fafo i tulaga ia o money laundering e faaaoga tupe e faatau ai fualaau faasaina. A o lea la e taoto le finagalo i lena foi Paeaiga i le Afioga i le Palemia sa avea ma Palemia i tulaga ia. Ia e faapena foi se lagona, a o lea foi sa i ai le fautuaga a le Afioga i le sui usufono mai Faleata 3 ananafi, ia tuu na mea, e leaga ai mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o nai motugaafa na a lenei usugafono. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i le tootooomua o le taeao, malo faafetai saunoa e tusa o lou finagalo faaalia. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia. Faafetai i le Atua i lenei taeao fou, ua tatou alafai mai foi i fanuga lelei. Alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai lo tatou soifua ma le ola i le aso faaopoopo o le tatou Fono. Faamalo atu foi le tauatai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le paia o le tatou Palemene, Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago, faapea foi lena itu o le vai. O lo o tatou i le vai pea o le usi o le faasoa, ona o le taua o le mataupu lenei. Ae i ai lava le talitonuga o le tatou Malo, e lelei lava ma avatu faamalamalamaga. E leai se agaga e faalavelave i saunoaga a sui usufono mamalu, e taua. O le anofale lena o le tatou faamoemoe e aumai avatu. Ae tatau lava ona faamalamalama leaga o lea e alu upu ia, tuu na mea leaga, tupe fou e le o ni mea lelei, e le o ni fuafuaga a tatou te i ua sae le tatou vaa tatou feoti uma ai. O le agaga lava lea o lea e momoli e le tatou Malo. E pei lava ona matou fai atu i le taimi ua sola, o ananafi e tapena ai le aso, o le aso e tapena ai taeao. E 40+ tausaga o tauavamea le Central Bank. O le a le tatou mea e tatau ona fai? Tatou ona vaavaai, tilotilo, atugaluga ma mea uma o lo o faasolo. Ioe. E tatau la ona tatou mataitu lelei le isi laasaga taua tatou te vaavaai mo le lumanai. O le Tulafono lea ua aumai pei ona saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe, this is just the beginning. O teuteuga uma o Tulafono lea e agai mai i le Maota. E muamua tatou vaai i le Central Bank e tatau ona faamapo lona anofale, lea la ua amata ona tapena. Ae o lo o i ai isi Tulafono lautetele. le mea la lea tou te talanoa mai ai, Money Laundering Bill, Prevention Bill, Money Lenders Bill, Microfinance Bill, Financial Institution Bill ma le Insurance Bill. O Tulafono na, o lea e matua tapena uma mai e puipui ai la le tulaga lenei o mea tau tupe a le atunuu. Ma e le laitiiti le mea lea e amata ona faasolo atu. Aisea? Le mea la lea e tupu nei, o avanoa tatou te vale tuulima. Lena tou te silafia le anoanoai o investors lelei e omai i se atunuu e omai e fia faatau faafaigaluega a latou tupe. Peitai, e le o lava tapena a tatou Tulafono. A lea tou te atugalu mai, le mea mulimuli nei lea, sau le tagata Samoa fai lana rental i inei, ae fai le felauaiga o tupe sau mai Ausetalia ma i inei. O le a le mea lea ua tupu? Fanau mai ai le plan ina o le tagata e alu e fana le tagata i Vietnam. O malupuipuia tupe na felauai, la e fai le suesuega i le taimi lenei. O fea na ui mai ai tupe? O ai na faataga tupe e ave i fafo? O puipuiga na o lea e mataitu i le taimi lenei. Saunoa foi le Minisita o Tupe ananafi, o le drugs, o lea e taavilivili faatasi ma tupe leaga lea e aumai i le atunuu. O lea e tapena mai ai le Money Laundering Bill lea e agai mai i le tatou atunuu. I isi tulaga i mea uma o tagata e omai, lea ua ou fai atu foi ananafi, faiga fou, avanoa fou, tupe fou, ia aua ne i tatou misi ma le suiga lea ua i ai le lalolagi. Ae tasi lava le faataunuuga o mea uma, e pei ona ou fai atu, na o le amoga ma le faafafa i tiute ma lafoga a le atunuu lea tatou te tua i ai i le taimi lenei. A o le a le tatou vaavaai mo le lumanai? Tatou tilotilo i le isi laasaga e i ai le fesoasoani e amo faatasi le atinaega o le atunuu. Leaga e le tatau ona tatou i ai i le vaitau o suiga. Saunoa foi le sui usufono mo Satupaitea, se aua tatou te fefefe e fai suiga lelei, a ia tatou mataitu ma tatou vaavaai i Tulafono lelei, leaga o lea ua agai mai le upu lea, aua le faia na mea e le o ni mea lelei, e le o ni mea lelei o mea e leaga ai le atunuu. Vaai lava ia a le faigamalo, tatou tapena, tatou tapena i Tulafono e aumai ai fale gaosimea e 20, 30, 100 fale gaosimea e omai e faatino atinae i le atunuu, ina ia nonofo o tatou tagata ma faigaluega i inei, e tai pei o le Yazaki lea na aumai. O ituaiga atinae na, foreign investor, lea tatou te naunau i ai e fai. Ae pei ona faapena atu ina ia manino ma malamalama. Atonu o se taimi ona saunoa lea o le Minisita o Tupe e faamalamalama tulaga ia, lea e momoli atu ai le feau ma le faamoemoe lava i le Tulafono lenei, ina ia aua ne i o tatou misi le avanoa, o lea ua tatou i ai i le malosiaga o le Palemene e fau ai Tulafono lelei, ia mo le manuia o le atunuu. O si au toe faamalamalamaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Malo Fofoga Fetalai. Faafetai saunoa. Ia Faleata 3, e i ai se mea e Na te... taua lou igoa i le lauga na mavae atu nei, ona o le mea lea o le new money. Lau Afioga, e leai lava ma se... o lea o le a 60 ou tausaga, e leai ma se mea e tau o se new money. Cryptocurrency, stock exchange, ua leva ona i ai. A o le mea lea e fautua atu ai, o le mea e tau o le new money, o le dirty money. Exactly le mea lea, le uiga lena o lau tala. Faafetai. Ua lelei, faafetai. Ia, tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. O le new money lava o le new investment, avanoa fou tatou te le i faaaogaina. Ua leva ona salalau i le lalolagi ae le i faatinoa ia tatou. Tatou te le i faatinoa. E faapefea la ona tatou faatinoa? Fau Tulafono e puipui ai Samoa, a ua omai mea nei i le atunuu. E le mafai ona tatou nofonofo e omai avanoa nei ae omai tuutalaloa, aua o le mea la lea e tupu, pei o le ituaiga mea lea ua fao uma supermarket a Samoa ae nofonofo tagata Samoa. O le agaga lena ma le faamoemoe, o avanoa fou, tupe fou, atinae fou, tagata fou. Ia lea e mulimuli mai le Tulafono a le Afioga i le Minisita o Leipa ma Pisinisi ma Alamanuia. O le faamoemoe lena ina ia tatou maua tupe fou e atinae ai le atunuu. Malo faafetai. Ia, Ona o le ua ou tuu atua le avanoa ia Faleata 3 ona o lea na e saunoa e te faauilavea agai le sui usufono lea o le Sui Taitai o le Itu Agai. A o le taua o le upu lea o le new money o le dirty money ea po o le a, e eseese lava uiga o upu. Aua e i ai foi le niu e sau ae sau i auala faaletulafono, a o tupe ia e aumai i auala palapala, o le consent lena lea e tau avatu ai le tatou Tulafono lea. So e le feaiaai upu ia e lua. Ma le agaga faaaloalo. Ui o lea, tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o le Maota e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Ia, saunoa ia ua maua lou avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou faapai atu i le paia maualuga o le Maota, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, afifio foi sui usufono mamalu o le Palemene. Afio lau Afioga i le Palemia, afio lau Afioga i le Sui Palemia, afioga i Minisita, afifio foi Minisita Lagolago, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, ia ma le Pulega. Le faafogafoga tapuai mai foi a le Afioga i le Faamasino Sili, afioga i le Peresetene o alii ma tamaitai Faamasino, ia faapea le Matagaluega o Faamasinoga. Tainane foi le tapuaiga a le Faa-Ao o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou Masiofo ma Faletua. E le faagaloina foi le tapuaiga a le atunuu, i paia i Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, le pulega mamalu a alii ma faipule, faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, ia ma le malosi o le tatou atunuu. Ae a le nofo tatalo a auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i lo tatou atunuu o lo o nonomanu aua se manuia o lo tatou atunuu. Ae le i avatua se motugaafa foi a lenei itumalo, ia, e avatu foi faamanuiaga i le tulai mai o le tama matua i le tofiga faa-Minisita, ia o ou mama na Tea. Ia faapea foi faamanuiaga i le sui usufono mo Safata 2. Ia, e ui lava ua e le faatinoa le upu foi lele e a foi, e simanu itiiti ai ou lima, a o lea ua e aapa lava i mea lautele. Ia amuia oe ua tele faamanuiaga ia ua e maua. Ia o ou manuia na. Ia, Ia, o le a tuu atu le avanoa leaga o lea ua taua le sui usufono mo Safata 2. O le a tuu atu le avanoa i le afioga i le sui usufono mo Safata 2. E leai se faitioga tele i le saunoaga, aua ua maua ma le sui usufono sa saunoa nei, e tasi le ma vaa ae toatolu le au taualo, le Aiga Sa Tunumafono, le Aiga Tauaana ma le Aiga Taulagi. Ou te le i sau e sue ni mea tele, e sau e tautua lou itumalo ma lou faaaloalo. Malo, malo faafetai le tofa. Faaauau le saunoaga a le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Ia, faafetai. E na ala ona ou faamanuia o lea e saolelei lava le afioga i le sui usufono mamalu, leaga e tolu aiga ma te omai ai. Ia leaga la o au e tausia uma aiga ia e tolu. O le ala lena o lou faamanuia i ai. Ae oo mai lea o se tala a lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi. Fai mai sini ma mafuaaga o le Tulafono Tau Faaofi lenei, o pulega lelei ma le tutoatasi. O le fesili, o atagia i nei suiga tau faaofi o le Tulafono, pulega lelei ma le tutoatasi o le Faletupe Tutotonu o Samoa? A o a foi ni suiga lelei o lo o taumafai le faigamalo e faatino, ae ua le mafai ona faatino ona o le Tulafono o lo o i ai nei, ia pe le o fautuaina foi e le Kovana mea o lo o finagalo le Malo e faataunuu. Ua tele faamatalaga i lenei Tulafono, ae sa tatalo lava ma mafaufau atili lenei sui usufono, e taua foi le faamanatu o le failotu i le Aso Lua, faamuamua le Atua, faalona lua tagata, ae lona tolu tatou. E amata ona mulimulitaia e le Tulafono lenei teuteuga nei ua aumai le fautuaga a le failotu na aumai. O ai lea ua tatou faamuamua i le Tulafono lenei? O lau lava matau, ua tatou faamuamua tatou i le Tulafono lenei. Ua uma ona tatou asa mai le ogasami lea, pei ona maua i le tatou Pre-Sitting faapea foi lafolafoga a le Maota lenei. E le fou suiga ia ua toe taumafai le faigamalo tatou te toe o i ai, ae sa tatou ui mai ai muamua. O le fesili; o le a le mafuaaga na ala ai ona tatou o ese mai lena alavaa ae tatou o i le alavaa lea ua faataatia ai nei le Faletupe Tutotonu? O le tali, tele le faaletonu na tulai mai i lena foi vaitau ma faaletonu na i ai, ona o le mataupu lava lea tatou te finau ai i le tele o taimi, o aia feteenai, aia feteenai. Ona tulai mai lea o le fesili, o a ni criteria ma ni agavaa, ni tomai ma ni tulaga e tatau ona i ai i se e tofia e avea ma Kovana, aemaise o lea ua faatulai mai nei le Taitaifono ma le Komiti Faatonu, ina ia aua ne i tulai mai aia feteenai ia. Aua o le malamalama lea e i ai i le taimi nei, o le Kovana e le tatau ona fai sana pisinisi. E le tatau foi ona affiliate ma ni tagata faipisinisi. A o le a le mea lea ua aumai i le taimi nei? O lea e aumai le mafuaaga o le Tulafono, ia faamautuina le tutoatasi o le Kovana. Ia e faanoanoa e vaai atu i le Tulafono Toe Teuteu o lo o aumai, ua le o lea. Ua le faamalosia le tutoatasi o le Kovana. A o lea o le a aumai le tagata tutoatasi mai tua i le private sector, o le danger lena ma le popolega lena o lenei itumalo. Aua foi lea na tulai mai mea i le taimi ua tuanai, a sao mai le tagata faipisinisi i totonu o le Faletupe Tutotonu o Samoa, talofa, o le a leai se control o le Malo. O le faiga o le lelei o le suiga o le Tulafono lea ua aumai mo le Malo, o le a faigofie i le Malo ona fai mea e finagalo ai mai lea taimi i lea taimi, e aunoa ma se faalavelaveina. Ae o le danger lea o lea ou te tau momoli atu, o le a leai se arm e mafai ona fautuaina le Malo i le tulaga e ono oo i ai sana faaiuga o lo o fuafua e fai. Ioe. Na avatu se faataitaiga lata mai. Afai nei e tulai mai se tagata faipisinisi e avea ma Taitaifono o le Komiti Faatonu, aemaise foi o i latou o lo o i totonu o le a tofia i totonu o le Komiti Faatonu, e mafai lava ona latou faia le faaiuga tuu i luga le value o le tupe Samoa pe a silasila atu e manuia ai latou. A tuu i luga le value o le tupe Samoa, o le a le mea e tupu i tatou oloa e ave i fafo? Ae a tuu i lalo le value o le tupe Samoa, o le a le mea e tupu i oloa e ave i fafo, aemaise foi o oloa aumai? O le a tilotilo pito tasi le Faletupe Tutotonu mo le manuia na o tagata faipisinisi ma i latou e tau ane ai. A o le lelei o le tulaga lea e i ai i le taimi nei, e lautele le vaai a le Kovana. E le gata o tagata faipisinisi, a o le lautele o le atunuu. Ioe. O le mea lena e tele ina le o malamalama ai le toatele o le atunuu i le taua o le galuega a le Kovana o lo o fai i le taimi lenei. E le vaai pito tasi, e taua pisinisi i le atinaeina o le atunuu, ae taua foi le vaai i le lautele. Le tulai mai o le inflation ma le taugata o le soifuaga, tasi lea matafaioi a le Faletupe Tutotonu. O latou e puipuia tului o aitalafu ma nonogatupe, o tului o tupe teu faavaitaimi, e paleni mea uma. Aua a faaletonu pe vaai pito tasi, tele lava se faafitauli e oo i ai lo tatou atunuu. O le mea lea e avatu ai pea le tuualalo ma le fautuaga i le Malo. Afai o lea o le a tatou see i le vaega lea, o le tuualalo a lenei itumalo, ia vaai totoa i le faafitauli lea e ono tulai mai pe a tofia nisi o le private sector ma le aufaipisinisi e saofafai i i le Taitaifono ma le Komiti Faatonu. Ae taua lo latou sao, e taua lo latou sao i le atinaeina o le tatou atunuu. A o tulaga ia e tatau ona mataitu lelei e le Malo pe afai o le a faataunuuina le Tulafono lenei. O le saunoa le Afioga i le Minisita o Tupe i le aso ananafi, o lo o alualu pea i luma, ma o le molimau foi lea a le IMF, o lo o alualu pea i luma le lelei o le tulaga o le tamaoaiga o le atunuu, o le totogiina o ana aitalafu, o le foreign reserve i fafo aua fefaatauaiga. O le fesili, o fea e mafua mai ai? E le mafua mai ea i le lelei faatino o le Faletupe o le Atinae, o le Faletupe Tutotonu? E le o lea? A o le mea lea o lea sa ou nofonofo ma ou tatalo ma ou mafaufau ai, ae aisea lava ua manao ai le Malo e fai suiga ia o le Tulafono? Aisea? Ia lea foi ua manino i lau faalogo, lea sa saunoa manino lava le Afioga i le Palemia ananafi, lea foi ua toe faamautu i le aso, mea ia ua leva ona mafaufau le Malo, tupe fou, tupe fou, atinae fou, lelei. E le o se mea leaga, a o le fautuaga a lenei itumalo e tuuina atu i lau Afioga i le Palemia faapea foi le Afioga i le Minisita o Tupe, le Kapeneta ma le Faigamalo, o fautuaga na. Ia silasila totoa i aafiaga e oo i ai lo tatou atunuu, aua o le upu masani lava, e sili le puipuia i lo le togafitia. E pei foi ona tatou taumafai i faamai o lo o i ai nei. Aua o lea tatou te mautinoa, e tele atu tupe e faasaoina pe a tatou focus i le puipuia, nai lo le tatou o e togafiti. O saunoa nisi o sui usufono mamalu, se aua le fefefe i le suiga o le Tulafono. E sao, ae eseese Tulafono, e eseese Tulafono. O le Tulafono lenei, a faaletonu, e le laitiiti se taimi po o ni tausaga e toe faafoi ai lo tatou atunuu i se tulaga lelei. E pei foi ona matauina i le taimi ua sola, e le laitiiti, ma e aafia tagata uma. O le ala lea o le tuualalo a lenei itumalo, ia silasila totoa le Malo. O outou mama na, aua o le mea mautinoa e pasia le Tulafono. A o le matou tuualalo lena, ia silasila totoa le Malo i le tutoatasi, e le gata o le Kovana, faapea foi le Taitaifono ma sui o le Komiti Faatonu. O le faamalosiau i le aufaigaluega a le Malo. Lau Afioga i le Kovana faapea foi le Ofisa Sili o Pulega o Tupe, ia ma outou uma o avea ma Faauluuluga ma tagata faigaluega a le tatou Malo. O le fautuaga lava lea a lenei sui usufono mamalu ma lenei itumalo, faatino outou tiute i le faamaoni ma le alofa i le atunuu. Aua le faia ma le fefe. Afai ae faatea ai oe pe faamalolo oe ma lau galuega, e i ai le auala e taui ai lou tautiga e le Atua. A ia tautuana ma tatou, e oo foi ia matou sui usufono, uma ona fai o tatou tautoga i luma o le Atua. E le aoga na o upu tatou te tauto ai. Ma o le faafitauli lena o lea ua tulai mai i le vaitaimi lenei. Ua tatou tautau le Atua i mea tatou te fai. A o le fesili, o tatou faia le finagalo o le Atua? Matou te le faaoloatauaina outou. O le matou tuualalo, leaga sa ou nofo foi i le nofoa lena, aua le fefe, fai le fautuaga. Le fautuaga e sili i le mea e gata ai lou malosi, ona o lou manatu ma lou alofa i lou atunuu. O outou mama na. Faafetai. Tele o nisi o sui usufono sa saunoa i le taimi na aafia ai tatou i le Koviti-19 ma le tele o faafitauli. Ae a lenei taimi? Maoae le mea ua oo i ai le atinae o le tatou atunuu. Faafetai. O le tuualalo foi lea ma le fautuaga i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. O le aufaigaluega o vae ma lima ia o le Faigamalo ma le Pulega, faapea foi le tatou Palemene. O le matua o le Tusi Faitau Aso a le EFKS i le vaiaso lenei, e tatau ona faaaloalogia le tagata galue malosi. Ioe. Le aufaigaluega a le Malo, o le investment lea a le Malo sa alu ai tupe. Sa ave outou e le Malo e faasikolasipi ma aooga. O le a le faamoemoe? Faamoemoe ia toe foi mai e tautua le atunuu. E eseese lava tatou ma isi atunuu la e pei o Amerika. E pei o le faa-Amerika lea ua ou vaai atu ua tau faatino e le tatou faigamalo. O le tulai mai lava aumai tagata e mananao ai, a o lea e taatia tagata sa alu ai le investment a le Malo, faaaooga ma faapopoto aua le tautuaina o le tatou atunuu. O le mea lea, o le tatalo lava i le Atua. O lo o tatalo lenei itumalo i lau Afioga i le Palemia ma le Minisita o Tupe ma le Kapeneta, faamanuia le Atua i outou faiva, a ia maua le alofa i le atunuu, maua le alofa i tagata o lo o taputapuai mai. Ia, o se motugaafa lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avatu foi malu i puega pe afai ua paopapa se faamatalaga a lenei itumalo, a o le naunau lava ina ia manuia Samoa ma nai ona tagata. O le upu mulimuli e fia faaiu ai se tautalaga, ina ua tutoatasi Samoa i le 1962, na fatu e le tamaloa Saleimoa le pese tautaua lea tatou te pepese ai nei. Fai mai upu o le pese, Samoa, a lalaga. Ioe. Aisea? Ua siitia lou tulaga, pule ma le amiotonu, pule ma le alofa. ona manuia lea o Samoa. Ia, o se tuualalo lena a lenei itumalo, ia faamanuia le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamanuia le Atua i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ae ua matou ola i le alofa o le Atua. Faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo le itumalo o Samatau ma Falelatai. Ia ua tele lava o le taimi, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Palemia o lo o tulai mai. Faafetai mo le avanoa. Tasi lenei lauga sa faatalitali i ai le Malo, leaga o le malele a le tauaana, e i ai itu taua e momoli mai le feau aua le matimatiina o le tatou Tulafono. Na o mea laiti lava e faamalamalama, leaga o la e faafofoga mai le atunuu. O le lauga a le faifeau lea sa tatou i ai i le aso. Le Atua, atunuu, tatou. E ala ona tapena le Tulafono lea, o le atunuu, e le o tatou, e le o le Palemene. O ai lea e tapena i ai le Tulafono? O le atunuu ma ana faiga faavae ina ia lelei le faafoefoeina o le tatou faletupe tutotonu lea tatou te i ai. 2019, na ou nofo mai o i le mea la e saofai mai ai nei le Sao Faapito, sa debate ai le Tala o le Tupe mulimuli lava agai i le faaiuiuga o lena Nofoaiga, a ua amata ona fola le anavatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Mea ia, mea ia na talanoa i ai. O le a le mea e fai pe a aumai le faatuatuaga a Samoa ia matou? O le a le tapenaga e ese ai le mea sa i ai le faigamalo muamua ma le mea matou te omai tapena mo le atunuu? O mea la ia, lea e ala ai ona fai atu. Ae fai mai le upu, o fea tou te omai ma tupe e fai ai na mea? O le a si au upu na fai? Matou te omai foi matou ma faiga faavae fou e fau ai le atunuu. O lea la e momoli atu lava, e momoli atu lava. Pe tiga i la outou faalogologo, ou te le fiu e tautala, leaga o le mea ua uma ona faaali ia Samoa. O lea la e avatu pea, avatu pea, aua e le mafai ona natia le mea moni e tatau ona tau. A lea tatou te talanoa i le taimi lenei, o a a tatou tapenaga, tulou lava, o le a le tapenaga i le isi Minisita o Tupe lea i le lumanai po o ai lea e sosoo? O ai le isi Minisita o Tupe i le lumanai? O le a le tapenaga i le isi Kapeneta o le lumanai? O le a le isi tapenaga i le isi Palemia e sosoo i le lumanai? A lea ua e saunoa, e matautia le mea ua oo i ai le tamaoaiga o le atunuu. Amata mai anafea? 2020, 2021 ina ua tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa, omai loa fuli mea ia. A lea ua liliu, fai le poloketi miliona, sii le penisione a tagata, fai tulaga uma e fesoasoani. O le a le tali lea ua aumai? Tatou GDP lea ua tatou talanoa, 3.5 piliona. Le a le fuainumera na tatou i ai? Tatou aitalafu e omai i totonu 1.2 piliona. O le a le taimi lenei? $600 miliona. O le a le tatou foreign reserve? O fea la e aumai ai mea na? Suiga ia na Aua fai. le toia le va Faleata 3, o lea e maua atu e le Nofoa. Suiga ia na fai Faaaloalogia mo le le saunoaga a le faigamalo. sui usufono o lo o saunoa. Ia ae matou te le o faapea atu i ni mea na matou faia, leaga o lea ua outou saunoa mai. O ai na faia? Sui usufono mamalu, o lea e tau togafiti le APC. Lea e tau togafiti nei le struggle lea e struggle ai le EPC. $100 miliona na ave nei e toe fai ai mea ia. O ai sa i ai? O le tulaga lena. Seu le manu ma tagai i le galu. Silafia e le Atua le aufaigaluega a le Malo ma lana tagata ma lana galuega e fai. A o le Malo e pulea le faatonutonuina o tatou uma. Leaga o le mea lena o lea e tupu nei. Faaoloataua, faaoloataua, faaoloataua le usitai, pau lava le upu a le Malo, afai e le usitai i le Malo, fai le faaiuga. O le ala lea o lou toe tulai atu, leaga o la e faalogologo mai le atunuu, o i lea e to'a ai le tatou galuega. Delaying game, ma le mea lea e le lagolagoina e le faigamalo. O lea la matou te taumafai atu nei, a lea e faataavale atu lava. Matou te le fiu e fai leaga ua uma ona tau ia Samoa, a uma le 5 tausaga lenei, tatou tilotilo lea po o a fua vaaia o mea na tautino i le atunuu. Pule lea o Samoa, pule Samoa leaga o Samoa e pule tatou te saofafai i i. Afai o lelei, viia le Alii. Afai e toe filifili matou, o le faaiuga lena a Samoa. Ae outou malilie ia, ua uma ona ou talosaga atu ananafi. O le a le faaiuga o le tatou feutagaiga ma le talanoaga? Ua matou talia la outou tuualalo. Ae malilie maia, fai le finagalo o le atunuu ma le Malo o lea ua i o matou lima. O le ala lea o le matou toe faaoloolomaau, upu ma tala e vaea ae lealea leaga o la e faalogologo le atunuu. Ae tatou fuafua foi, ia leaga e i ai e faalele ae i ai e matau. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i lau Afioga i le Palemia. Ia o lea foi ua fofoga maua le tatou Maota aemaise le faafofoga a le atunuu. Ia, ae le i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai lea e tau fou mai lona sa, na ona fautua atu a le Nofoa, tusa o tatou Tulafono Tumau, a tutulai se sui usufono e saunoa, faaaloalogia e le Maota ma sui usufono mamalu uma. O lea e maua atu e le Fofoga Fetalai, ia o lo o i ai se faatauteaiga foi lele. Faleata 3, ua lava lea, lea ua soso atu le Fofoga Fetalai. Tai le asa lava se fono a le tatou Palemene ma lou vaaia o uiga ia faasoesa. Ia outou faaaloalogia le isi sui usufono o la e saunoa. O lau fautuaga Faleata 3 ua lava lea. O lo o tuuavanoa pea le Fofoga Fetalai e faaali outou finagalo. Ae afai ou te matauina vaega ia, e le augata le Fofoga Fetalai e faatino aulape o le Tulafono Tumau. Falelatai ma Samatau, ia tulai mai po o le a se mea o e finagalo i ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai se agaga e faatauta i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, a o nai mea laiti lava ia e pei ona taua i lana saunoaga, faaletonu le EPC ona e sili ia pe a faasao o au, leaga o lea e fai mai e seu le galu ae tagai i le galu, seu le manu ae tagai i le galu. Ia, se i soso atu le Nofoa, e le i taua lou suafa faa-sui usufono. O le saunoaga lava ia a le Afioga i le Palemia, o mea o la e toe faaleleia. A ua mafua foi ona oo le saunoaga a le Afioga i le Palemia e tusa ai o lau amataga o le Tulafono, sa e fesili ifo lava oe ia oe le sui usufono, aisea ua sui ai vaega ia e uiga i le Tulafono Tau Faaofi? O lea la ua tali le Afioga i le Palemia, o le mea lea na o latou e ave i le atunuu, pe a tutū mai e taitai le Malo, o mea ia o le a faasaga e fai. O le uiga lea o le tali a le Afioga i le Palemia, o le tali foi lea a le Kapeneta e faatatau i le Tulafono. O lea ua amata ona tali atu Afioga i Minisita ma le Palemia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. E i ai la le agaga, a lafo atu i le Minisita, e faafaigofie foi le taliga mai ua puupuu le taimi, leaga o vaega na e asa ma e faafesiligia, aisea lava ua sui ai le Tulafono? O lea la ua tali le Malo, o latou lava faiga faavae faale-Kapeneta, o a mea e lelei i le atunuu, ia lea ua auai mai e tusa o le latou savalia o le atunuu i a latou foi Vaega Faaupufai sa agai i ai. Ma le faaaloalo Samatau ma Falelatai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai na ona ou fia faamanatu lava i le talafaasolopito o le EPC, la ua avea nei le Afioga i le Palemia ma Minisita, suesue le talafaasolopito o le EPC. O le taimi muamua lea ua suia ai le tulaga o le EPC, e $60 miliona le polofiti, lelei le faatinoga o galuega ma taimi sa ou i ai. Ioe. Ia, ma le tulaga lona lua, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o moomooga na o lenei foi itumalo. Na ou taua le lelei faatino ma le tamaoaiga o i ai i le taimi nei, o fua na o galuega a le HRPP na fai tuu atu i outou aao, lea e oo mai ai i le taimi nei le manuia. E tatau ona outou faafetai mai. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie le sui usufono, leaga o lea ua e taua lou vaitaimi foi lele sa Lau Afioga i le Fofoga i lau foi Fetalai. tautua, a o le mea ua tupu mai i le taimi lenei, o lea la e taumafai le Malo e fix le mea lea e tupu mai. A o lou tauasa mai i vaega sa i ai lau tautua ma lau auaunaga, ia faafetai viia le Alii. A o le mea ua tupu i le taimi lenei, lea e ala ai ona tali la le Malo, ae le aumaia la vaega ia sa e i ai lau auaunaga. Ia o le mea lava ua tupu i le taimi lea e taumafai le Malo. O le ala lea o le tulai atu o le Palemia ma tali i le vaega lea. Ui o lea, ua manino lea vaega, ua manino le mata o le vai. Malo faafetai. Ia, se i tuu atu muamua le avanoa i le Afioga i le Palemia. Ou te le i soona filifili ou te tauavea le Matagaluega a le EPC. O lau vaai i le talafaasolopito lea na toe lipoti mai lea i le Maota. Ioe. A o lau upu lea fai mai e te faafetai i le HRPP, e faafetai mai ia te au, o au o le sui faavae o le HRPP. O le mea lena e tatau ona faamanino. Ioe, o mea lelei mea na sa fai, a o mea faaletonu ia na lavelavea ai le taimi lea e taumafai atu nei le EPC. Ia o le faaaliga lena ma le faaaloalo. Malo faafetai. Masalo sa tau tulai mai le Afioga i le Minisita po ua faapafala lou finagalo. Ia, e faamalulu atu leaga o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo. Ae i ai lava nisi vaega sa ou taumafai e faailoa atu ona o nisi o saunoaga ia pei ona aumai e le Afioga. Ia atonu foi o lea ua toe feau mai ana galuega lelei sa fai. Ae pau lava lea, o ana fautuaga sa ave i tatou Taitai o le Malo i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, leaga e faaleano, e anoa ia o upu ia e aumai i totonu. E pei e faaogatau ma pei e avatu se feau ia tulai mai CEO e faasagatau mai ia matou Minisita. O uiga sao lava na o upu ia pe a tatou faalogologo totoa ai. Ma o tatou foi na aoaoina. E le Lau Afioga i faapea le Fofoga foi na Fetalai. e le faapea foi na tatou omai tatou te le i aoga. Ioe, sa tatou aooga lelei. O lea lava e aumai le latou manatu lea, o CEO uma sa sikolasipi. Leai, sa tatou aooga uma lava. O le poto foi, o le poto mai le Atua. Na foai e le Atua le poto ia te oe. O lena e te saofai ai i ina, o lea foi ou te faatauvaa atu ai i lou nofoa lenei. Ae faamolemole, ave ni fautuaga lelei mo le tatou Malo aemaise tatou CEOs. A ou faalogo i ai i upu ia na e avea i ai, e matua le lelei lava. Sea o lena ua e avea le mataupu e taumafai e fau ai le va e misaai ai le Minisita ma CEOs. Ia, pau o lea, e tuualalo atu. E i ai foi nisi fuafuaga sa aumai e le Afioga i le sui usufono lea mai Anoamaa 2 i terms o le Kovana. Leai o lena e tumau lava fuafuaga na, 6 tausaga o le terms, 2 terms e entitle ai le Lau Kovana. Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua tali le Malo i le matou lauga, o lea matou te faatali se i tali le Minisita. Ia, na ona faamalamalama atu o mea ia, Malie mai le ona o lea Sui ua Taitai se i taua uma ou oo atu i le vaega lea. E oso vale. Ia, Ia, malie lea mai la le ua Sui maua atu Taitai a o se lea i… ua feosofi mai. A o lea ou te taumafai e faamalamalama atu mea ia i totonu o le Tulafono. O mea ia o lea e i totonu o le Tulafono. Ma aua te taufaaseseina faamatalaga o le Tulafono. O le Tulafono lava ia puupuu o teuteuga. A o mea uma lava na e i totonu, ua leva ona i ai. O le faatinoga foi o le galuega a le Kovana ma lana aufaigaluega, o lena lava e i ai i totonu. O mea foi ia o Lipoti ma isi vaega, na e Lau Afioga i le taumasoalina Fofoga lava. Fetalai, e te tuufaua le mea lea e alualu pea? Ia, malie le O lea e sese, o lea e Ua solifono. lelei, faafetai. E pei lava ona ou fai atu, Soia o lea e na te ou tulai solifono. atu, leaga o lea ua lalafo lava tala i totonu o le Kapeneta. O le a fai atu le, o le a fai atu Ou te fesoasoani i le Afioga i le O le a Sui fai atu le Palemia, ona o au o le Komiti o Tupe, le Afioga i le Sui Palemia. Ia ma le faaaloalo faafetai. E le o oe o se Minisita o Tupe. Malie le finagalo o lea E o le a le o fai oe atu. foi e ou Se le i sau taimi Tulafono ona toe lea. tautala mai lea. Se i tilotilo i Tulafono Tumau a le Maota ona e malamalama laia. Se i Se i onosai se mai, taeao. onosai mai se i fai atu le… A o lea ua Onosai saofai mai se i onosai mai, onosai mai le tatou Maota. Se na tatou afe foi i le Atua i le taeao. Manaia mea uma na tatou afe ai i le Atua e aumai Lona toa ma Lona filemu e faafiafia ai tatou. O le mataupu ua saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ia na mafua mai i le saunoaga a le sui usufono o Samatau ma Falelatai. O lea e maua lelei atu e le Fofoga Fetalai, sa e faamanuia i le Malo, a o le faaiuga o le saunoaga, ia sa e agai i le aufaigaluega a le Malo ma Ofisa Sili. O lea lava e tau maua atu e le Fofoga Fetalai, e tau pisipisia laitiiti lava ma tau faauigalua laitiiti. E le gata ina e faamanuia i ai, ae i ai lava nai aloiafi laiti na e i ai. Ia na ou faapea la au ia, i le tulaga lea, na ou le ano atu i ai, ae sa ou taotaoama lava i le tulaga lea ona sa e faamanuia. Ae a matau atu le Nofoa i se isi vaega o le saunoaga, ia pei ona ou fai atu, ou te tatalo atu i le Maota, taatia saunoaga faauigalua. O lea lava ou te taotao atu i le filemu o le Maota, a o lo o faafofoga Samoa o lo o tatou taufai fono faatasi. Lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, e pei lava ona ou fai atu, o le tulaga lava ia o le tulai mai o le Minisita, ia o le matafaioi tauave lava lea a le Kapeneta atoa lava. Aua leaga e le faapea na o le Minisita e ou le Tulafono, e mafai foi ona tali mai le isi Minisita e i ai faanifo o lana portfolio e fesoasoani ai agai le Minisita e ou le Tulafono. Ae ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia aveese upu ia o le oso vale. O finagalo faaalia e taua lava finagalo faaalia i so o se vaega e saunoa i ai, ae aveese le upu faatama lea o le oso vale. Poloaiga a le Failautusi ma le Sui Failautusi, aveese upu ia mai faamaumauga o le Fono. Samatau ma Falelatai, ua maea lou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o si mea laitiiti lava lea, leaga o lea o le a alu i faamaumauga a le tatou Fono e faauigalua le lauga a Falelatai ma Samatau. E faamalulu atu i le Afioga i le Minisita, leai ma se agaga alualua faapena, leaga na ala ona fai atu lau faamanuiaga, leaga sa ou nofo i le nofoa O le lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa, ae faafofoga mai o lea e maua atu e le Nofoa. O lea e maua atu e le Nofoa le uiga lea o le… Na o se fautuaga e avatu, a o le mataupu ua talanoaina, malilie outou finagalo. A avatu loa le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ua faamuta ai foi i i. O le a see i luma le tatou galuega, ua tuai le tatou galuega, ia o ni nai mea laiti lava tou te faatauaina, a o mea lava e mafai lava ona fai ai lo outou finagalo ma feliuai. O le mea lea, malie ia le Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia, o lo o faafofoga mai o lea ua faafilemu atu Faafetai mo le avanoa. felafolafoaiga. E puupuu lava se… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai leaga o lea na saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu. Ou te alofa foi i tamalii o lo o tofia nei taimi CEO. O le faaupuga lea na lafo ua pei ua finagalo le Malo e sui mai pe tau matau e faauigalua. O lea foi e faafofoga mai afioga i CEO fou, afioga i Pule Sili fou, o e foi na ave e le Malo e aooga ma faasikolasipi. Pei e matau atu pei e faauigalua le finagalo o le Afioga i le… Ia ma le… Ou te le fia faalavelave i le lauga a le Afioga i le sui usufono mamalu. O lea e le i uma lana reversing e oti. Le audit lea e fai nei, ia o lena lea e tapena mai ai le Lipoti a le Malo. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai. Ia se Lau i toe Afioga i le pai. Fofoga Fetalai, pau lava lea o si mea puupuu pe a tusa ma finagalo, lea ua faamalulu atu, faamalulu atu foi leaga o tulaga e tatau lava foi ona oo atu le faamaluluga i lau Afioga i lea tulaga pei ona faafofoga i ai i lenei taeao. Faafetai mo le avanoa. Ia, malo, malo faatamalii outou finagalo. Se o le tatou galuega e fai ma totoe. Ia, e pei ona outou faafofoga mai ua ou fautua atu i ituaiga Afioga i le Fofoga saunoaga Fetalai. faapenei. Ia, se i tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Ioe, Taitai o le si mea Malo, laitiiti ina faauma ne i atu. toe tupu foi. O lea faatoa uma ona fai lau folasaga i le aso muamua o le tatou Fono, o fetuunaiga uma a le Kapeneta. E fai ai la ona maua le tulaga lea o le feulufai o le fetaliaiga o galuega i totonu o le Maota. O le Afioga i le Minisita o Aiga ma Agafesootai, o lea ua tauavea le tiute o le Minisita Lagolago mo au. A o ia foi o le Minisita e saofai i le Komiti o Tupe a le Kapeneta. E faapena foi le Afioga i le Minisita o Pisinisi ma Alamanuia, o le a fesoasoani i le tulaga i le Minisita o Taaloga ma Agafesootai ma mea faapena. E faapena foi le Afioga ia Pauga, Minisita o tatou Suetusi, e fesoasoani i le Minisita o Tupe. Ia ma nisi o lea ua i ai le Afioga i le Minisita o Aoga e fesoasoani i le Minisita o le Soifua Maloloina. O si a matou lena faiga fou lau Afioga i le Sui Taitai. O ai lava la e tu atu e tau faamalamalama lou finagalo, ia e finagalo malie. Ua uma aso na e te nofonofo lava oe leai sou avanoa, a o la e te iloa le mea e tatau ona e saunoa i ai. A ua tatala le avanoa o le Kapeneta, o ai lava na te silafia se mea e faaosofia ai lana tali e fesoasoani i le Tali a le Malo, o le mea lena e fai. Ae faamalulu atu ne i te i ua outou pea mai, it's a collective responsibility a le Malo e tali faatasi. Ina ne i te i foi ua tu ae se isi faapea, o ai le Malo? Ia o le Malo lea la. O le Minisita la ua tali atu i le tau faamalamalama lou le malamalama. Ia o si a matou toe tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Ia, malo. Ia o lea ua faamalamalama lelei lava e le Afioga i le Taitai o le Malo le upu foi lea e Lau masani Afioga i le lava. Fofoga Fetalai. Ia se i onosai mai Ia lava le. faafetai o lea ua maua, ae se i saunoa ma talifuaitau le Afioga i le Minisita o Tupe Malie le Sui Taitai o ona le avatu Itu lea o Agai. nisi fesili e faamalamalama ai Malie ia le Sui tulaga. Taitai o le Itu Faafetai Agai. mo le avanoa Se e lau te le Afioga. i ui mai i le Nofoa. Faamalulu Ia o le atu. a e tu lava ma e sasau i o e se fai ma afe mai. O le a e tu lava ma e sasau i o i le Taitai o le Malo lea ou te iloa, se i tau faatoatoa atu. O le itu tonu lava lea e masani ona pipii atu ai le Fofoga Fetalai pe a tali se isi Minisita, leaga e i ai faanifo o le fesootaiga o Minisita o le Kapeneta ma latou portfolio. A oo la i le taimi e tali ai le Malo, ua mama foi la. O lea la ua faamanino lelei e le Afioga i le Palemia latou fonotaga faa-executive a le Kapeneta. Ou te toe fautua atu i mea nei o saunoaga faauigalua, Samatau ma Falelatai, e pei lava ona ou fai atu leaga o lea na e saunoa agai i Pule Sili, e foliga mai e i ai se Pule Sili, tulou lava le paia o tamalii, o lo o fefe e fai le amiotonu. O le Tulafono foi lea, e le o se Tulafono e tau faafefe agai i o, ia fai le amiotonu. Ae le o se tulaga faapea o i ai nisi o fefefe ona o le Tulafono lea, e leai. O le Tulafono lava ia e aumai ina ia faia ma tatou savavali mo le amiotonu ae mo le atunuu. E toe fautua atu i isi sui usufono e le i saunoa, tautuana outou saunoaga, o lea lava e maua atu e le Nofoa. O lea, o le a tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o le Maota. Ia, o lea e matau atu… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia se i onosai mai lava le sui usufono mo Sagaga se i tuu atu i le Taitai o le Itu Agai. Ia, saunoa mai i le mea o lo o e afio mai ai. E faamalulu atu i le tatou Maota, e i ai le saunoaga foi a le Palemia sa fai ananafi, ia te au e taua tele i le tulaga lea o le faaaloaloga foi lea e aumai i so o se tagata o le Malo, e tatau lava ona logo le Palemia ma le Kapeneta. Ia te au la, o se faiga fou ae taua, e taua tele ia te au le faiga fou lea. Ae i ai la lau faafesili, ona o au ou te Taitaifono i le matou Sosaiete lea a Faafafine. Ia, e pei ona silafia, e masani ona fai tauvaga a faafafine i le lalolagi. Ia, ona tupu ae lea o se manatu, a faapefea la pe a aumai se faaaloaloga? Po o a ni itu taua e tatau ona agai i ai le Kapeneta a o le i taliaina se faaaloaloga faapea. E ala ona taua le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o aiatatau ia a ia foi tagata. Ou te vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Pei ona outou faafofoga i ai, ia, o lo o tau tapena le aso foi lele o tatou fesili ma tali masani ai i le Aso Tofi. E vasaga lelei lava la lou finagalo le aumai faafesili, a laitiiti ifo e 2 aso, ia ona aumai loa lea i le Fofoga Fetalai, ia ona tuu atu loa lea o le avanoa ia outou. E vasaga lelei ma le finagalo o le Afioga i le Sao Faapito lea na faaalia ananafi, Lotofaga. Ia ou te fautuaina lau Afioga, ia tusi lelei lau faafesili ona aumai loa lea, ona tulai loa lea o le Malo e tusa ai o le tatou process lea, tuu atu le avanoa e tali Lau ai Afioga e fesili. taua tele le itu lea, ae o le pau lava lea, ona o faafafine nei, e Ia, o le uiga ese taua, foi o latou ia, uiga. o le taua lea lau Afioga i le Taitai, o lea ua ou faatauaina, faataua le 2 aso pe a laitiiti mai e aumai ai lau faafesili. Ona tuu atu lava lea o lau saunoaga e faataua ai lou Taitaifono i lena foi associate e i ai. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa i le sui usufono sa tulai mai o Sagaga 4, o Sagaga 1, sorry. Ia ua outou talanoa i mataupu i le isi ituaiga. Ui o lea, ia, e tulai atu ma le ava tele ma le faaaloalo, ua maua foi le avanoa e tuuina mai e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e fai ai foi se sao o lenei foi usugafono o lenei itumalo o Sagaga 1 e tusa ai foi ma le Tulafono Tau Faaofi Teuteu i lona atoaga e pei ona faapena ona lauliliuina e le Maota, ia, mai lava i le Aso Lua seia oo mai i lenei itula o le aso. E manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua uma ona e paelago paia, sa ma faiga, aemaise foi o nisi o tootoo o lenei taeao. faalogologo foi ma le totoa ma faapena ona fetuunai muniao ma fefulisai faalaau mamafa foi le tofa ma le utaga, ia e pei ona matauina foi felafolafoaiga e ala i le Tulafono Tau Faaofi, ia po o le Tulafono Teuteu o le tatou Faletupe Tutotonu. Sa la ma faiga, ia nuunuu atu ia faatini o le tausala i le paia o le Maota nei, afio lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta ma lena ituvai, afioga i Sui Minisita, ia faapena foi lenei ituvai aua le afio atu o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise o le Sui Taitai ma le Vaega e pei ona agaia le tatou Malo. Ia, malo afua ailao ua maua i lenei taeao. E faatalofa atu foi i le saofaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le tatou Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise o Samoa ua potopoto i le latou faafofoga, Samoa mai atunuu e mamao aemaise o Samoa nei. Ae tulai foi ma le ava tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matauina lava mai le aso na afua ai le tatou fonotaga, ia le taua o lenei teuteuga ua aumai o le Tulafono o le Faletupe Tutotonu i ona teuteuga ua manatu le Malo ua tatau ona fai. O lea foi ua faapena ona malama i ulugalu le faafofogaaga a le Maota, sui usufono o le Maota nei aemaise o Samoa i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, teuteuga ma ona afuaga ma le amataga na faatulai ai le manatu. Saunoa soo lava le Afioga i le Palemia, ia o lea faatoa pale mai, 10 nei po ua 9 masina pe a talu ona pale mai le faigamalo. Ui sa i ai le faigamalo foi lava e tasi, a o le eseese o le pulega e pei ona tulai mai ai le Afioga i le Palemia. O lea ua manino auofala e pei ona faamatala, o le naunautaiga ma le anavatau ma le silasila mamao a lena Itu aua le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O lea la ua faapena ona taunuu ai i lenei taeao ma lenei vaiaso le talanoaina. O lona uiga, e taua tele, taua tele le faaaliga o finagalo aua le Tulafono Tau Faaofi po o le Tulafono Teuteu mo le agai i luma o si o tatou atunuu. Ae ou te talitonu, e leai lava se faigamalo e tulai mai e omai e fai se mea ina ia leaga ai se atunuu. Ioe. O le a lava le fetuunaiga e fetuunai ai, a o le auga lava, ia manuia le atunuu. So o se atunuu lava o lenei lalolagi e faapena uma lava, o lea foi tatou te matau i le tele o atunuu o le lalolagi, e fetuunai lava muniao ma vaavaai po o a mea e lelei ai le atunuu, e tai pei la o lenei taeao. Ia o se finagalo na fauao faupo, e le o se finagalo na faafuaveta, o lea ou te faalogologo ma le totoa lava i le saunoaga a le Afioga i le Palemia. O lea la ua aumai ai teuteuga, ia e le tasi le lua, e feoloolo lava le tele o teuteuga anoa lea e i ai i totonu ma le manatu o le Afioga i le Palemia ma lena Itu, e manuia ai lo tatou atunuu. Amene. E leai se afaina o lea tulaga, o mea sili na, o mea lelei na pe a manuia ai lo tatou atunuu. O lea foi ua faalogologo totoa i le tuualalo atu a lenei Itu, matou o lo o faapena ona agaia le Malo. Ou te vaelupeina ma le agaga faaaloalo lava le saunoaga matagofie a le sui usufono mo Sagaga 1, ona ua tatou toai taunuu mai foi i le tatou malologa masani. O le mea lea, o le a faaauau le saunoaga a Sagaga 1 pe a tatou toe taliu mai le tatou malologa masani. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Galuega a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le taeao.